Hola, ¿qué tal? Buenas noches, mi nombre es Sofía Zoe Aguilar García. El día de hoy realizaremos las prácticas de medición del fondo uterino, maniobras de Leopold y auscultación del foco fetal. Para esto necesitaremos una cinta métrica y nuestro estetoscopio de Pinard. Por cuestiones prácticas lo simularemos con el uso de un vaso. Y bueno, ahora comencemos con las maniobras de Leopold, las cuales nos van a permitir definir la condición fetal en relación a la madre. Previo a esta práctica debemos hacer el higiene correcto de manos y la recolección del material. Iniciemos con la primera maniobra de Leopold, la cual es situación. Vamos a colocar nuestras manos en lo que es la altura del fondo uterino, haciendo una pequeña presión. Vamos a determinar si el producto viene de forma cefálica, podálica, longitudinal, transversal u oblicua. Cabe resaltar que como primer punto antes del procedimiento debemos presentarnos con la paciente y así explicarle el procedimiento a efectuar, generando confianza y un ambiente de confort. Vamos a continuar con la segunda maniobra de Leopold, la cual nos va a permitir determinar la posición del producto. Vamos a colocar nuestras manos alrededor del vientre de la madre, haciendo una pequeña presión del lado derecho y lado izquierdo, para así poder identificar correctamente la posición del producto. El dorso del producto lo vamos a sentir un poco más duro, y esto es lo que va a poder determinar si está del lado derecho o lado izquierdo. Vamos a verificar de las dos formas, tanto lado izquierdo como lado derecho. Ahora pasemos a la tercera maniobra, la cual es presentación. Esta nos va a permitir determinar el encajamiento que tiene el producto en la pelvis de la madre. Para esto colocaremos nuestra mano y haremos una ligera presión en la pubis y con ayuda de nuestro dedo pulgar y nuestro dedo medio vamos a tratar de localizar lo que es el polo cefálico del producto y vamos a hacer un pequeño movimiento. Si sentimos que hay un movimiento, significa que no está encajado completamente el producto. En este caso sí está encajado. Como cuarta maniobra tenemos la actitud. Para esta vamos a tener que posicionarnos de manera que quedemos viendo hacia los pies de la madre, para colocar nuestras manos alrededor del vientre haciendo una pequeña fricción. Esto nos va a permitir hacer la relación de las diferentes partes del producto, como es la cabeza, los brazos, los pies, el dorso, las piernas, etc. Y bueno, estas serían las 4 maniobras de Leopold. Ahora iniciaremos con la medición de altura uterina y auscultación del foco fetal. Iniciaremos tomando nuestra cinta y vamos a localizar lo que es la sínfisis del pubis y la altura del fondo uterino para poder hacer la medición. El objeto de esta acción es detectar el correcto crecimiento uterino. Por último, realizaremos la auscultación del foco fetal. Para esto tenemos que haber realizado correctamente nuestras maniobras de Leopold para conocer la situación, la presentación y la posición fetal. Ahora vamos a utilizar nuestro estetoscopio de Pinard. Lo colocaremos en el abdomen de la madre haciendo una pequeña presión, aproximadamente entre el ombligo y la cresta ilíaca. Vamos a colocar el oído para escuchar y medir los latidos por minuto, los cuales deben de ser de 140 a 160 latidos por minuto. Estas fueron nuestras prácticas. Muchas gracias por su atención.